Pakhatnak ah kan fanu kong in ka vun thawk lai. Olivia he a chuahka in thlaruk a si in kum hnih chung sizung ah ummi kan si. Pakhat cu khuapi nan theihmi ka si ko. Olivia sibawi te nek tuzaan cu a thi cang lai, atu cu a thi cang lai tiah voi tampi baibai tuah ding a ummi nu le pa kan rak si. Hi fanu a nunnak cu mak a si. Kanmah kan fa a si nain zoh kho lo le hmu kho lo tiang dirhmun tiang in a thla le a pum in kan rak fa a si. Asinain Bawipa ṭha i zumtu hna thlacamnak thawngin le mi tampi thlacamnak a hleikhun in Tluang cu kan pa le thlacamnak thawngin Bawipa nih mithmai a hoih i tu a dammi a si. Hi kum hleikhat, zahan ka kum hleikhat a tling Bawipa min thangṭha seh. Mi Bawipa ṭha ka kum hleikhat chung Bawipa nih lam a hruaimi cungah kan lawm. Mah lawng ka si lo in atu tan ah a ṭhat khunnak cu ka pi le ka pu a vun tlin lio te ah ai tawn fawn tikah hin hi zahan kan chungah khan ka pi ka pu zong hi Bawipa sinah ka si an thlacamnak tuah kan tuk. Sinain keimah ka dam lo tikah zeihmanh tuah awk ṭha lo. Cun a nu zong ai manh fawn lo. Kha tikah tuzaan tu zeiti si zongah na tu teh law ko si lo. Thlahnak he mi nih topi lio si ko caah thlahnak ah ka nu ca zongah ka pi le pu hrimhrim nih fanu fapa ca hrim cu ka chuah hal piak hna seh ti kan duh tikah khan a zeilei paoh Pathian ka phan sia tong thiam ngai. Hi kan fanu kum hlei khat chung lam hruaitu a ṭa zong atu kum li si. Bawipa le lam a hruai hna. Bawipa sin ah lawmh kan chimpi u law hi nuhmei le an nunnak lam thluan zongah Bawipa duh ning ti an ṭhan nakhnga ding ca thla kan cam piak ti te kha kan chim ka duh. A nu a si ah keimah ka si ah fale ca zeihmanh tuah thiammi kan si lo. Cawnpiak kan thiam lo, holhrel kan thiam lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a cawnpiak hna. Bawipa nih amah duh ning tein a cawisan i amah nih a ṭha a ti ning tiah a hruaimi phun fapa an sinak hnga ding ca kan campiak hna kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah hika hmun ah ka ti ka pu ca zongah khan cam ka ca chap ka duh i ka pu hi nan theih bantukin Norway an phan nain Norway an phak ka in zawn fah in sizung a caan saupi a um. A langpar in phone in kan chawn in kan i bia lo nain ka hmun ah mitthli khuah kan caan tampi um ve. Cu ve bantuk ka pi ṭhiamṭhiam zong a si. Kannih ca cun ka pu hi mi fungkhat ti a si. Pakhat te lawng ka neihmi. Pakhat te lawng kai neihmi pu a si. Kan ko maw, sai kan tlai lo kan thi zongah kan thinlung chungah cun amah pakhat te lawng a si. An tikah a dam lo siang ah um, a dam lo i thong kan zei zai ko i zai ko i do ko dei ca zong um ve tawn. Sihmanhsehlaw kan um lo, sin lo kan si. Hi ka ka ko bang kan theih ko nan atu ahcun ka pi he ka pu dam tein an mui hmai lamang cu Malaysia kan um lio nak in atu lamang cu an nungak ko dam deuh in ka thinlung ka lung kai lawm kan nam hmuh ni cu kai lawm tuk kai lawm tuk ka chim awk thei lo a ruang cu ka ruah ning hna le bantuk an si lo. Hi Bawipa dawtnak a si ko zei paoh si Bawipa thong si. I Bawipa tu nih pu zong chantlung te in tu le fa caah thlacamtu tu le fa caah a chuahhal piaktu pi le pu ṭha si zungzal nak hnga ding caah min saunak damnak hmu ko hna seh ti kha caan cai kan duh i cutin thla kan cam piak ti mi sim ka duh. Cun atu tan ah hi bantukin tu le fa cio u le nau cio kan si ko hna i Mah kan santlaih lo ruangah bantuk rethei tampi ka pi pu caah retheihnak tampi lak in chungkhar rian kaltak in le heu ngai in a kan zohkhenh piaktu Bawi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti zong kha kan chim chih ding. Nan heunak nan rak kikhawhnak nan chuah pek ko hna seh. Na lawm tuk. Hi thaizing cun Bawipa nih kan hna lai, kir lai. Minung nih timhtuahnak tampi kan nei, minung khua kan khan tawn, sihmanhsehlaw Bawipa i tel lo ahcun minung nih kan chuahmi kan si. Cucaah cun Bawipa tu nih him tein lam in hruai hna hna seh law, hmailei zongah a rem ti le cun tu le te a tong ṭhanmi Khuami ram hi hmun ka tiang ṭhan ding a si khawh nak hnga ram sak in kan rian kha si ti chim a duh i kan kan kun na ṭialtu a si zong keimah a si zongah Australia tak ngaingai ti cun ka pu lei kap in tu a neihmi keimah te a si ve. Atu tan in kan tlawn tikah Bawipa khuakhan sala cu kan pu tu khan an bia hmanh ding kan ruah manh lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ruangah caan chungah tlangleng mi kan si bantuk in Bawipa nih khua a khanmi a sermi ni le caan a tlin caah thaizing cun nan thawh lai. Bawipa sin in thla in campiak u. Bawipa nih nan khuasalnak pe ko hna seh. Damnak pe ko hna seh. Nu le fa caah thluachuah petu, thlacamtu, Tlintu ṭha si dah timi te kha caan caan te kha nan chim ka duh i ve bantukin nu le pa caah lunglawmhnak nu le pa umhar ah tiah hika hmun ah a ratpitu kan na le cung ai lawm tuk. Nifa me tu kan hi bantuk nan che keng hna selaw kum kha hi kan ti kho te hnga maw? Tutan ah rak lai te keimah lawng ka ra lai a ti. Ka nu ka pa ka rat pi hna lai a ti. Mat khin kan tuah lengmang tikah kan ngeih bantuk, ngeih lo bantuk, nikum November thla kan kan ra lai an ti, kan let ṭhan. Kan um lengmang i Bawipa kha tein a lunghai tukmi kan lung a tong fawn. Ka talei in chungkhar lei kanmah lei kop cun kan caan vialte a dih kan ti nain happy caan caan ah tuanbia bantuk in pakhat kan rel aw kan hmuh awk ti si i zong kan caah thluachuah ngai si ko. Caah chin kan ti lai caan ah kan pu ca sia kan innchungkhar ca sia ka Isaac pa te si zong ah Julia pa te si zong ah kan vialte ca zong ah khan nika cem ṭha in cem ka bik in fanu kum khat tiang lam hruaitu Bawipa cung kan lawm. Pi le pu hna thinlung ruahnak in lung le thei dirhmun a dirmi hna tampi a kan hmuhtertu Bawipa cungah kan lawm timi te kha keimah chim khawh tawk si selaw anu thawng nih khat chim ve te lai. Dihlak cungah tuzan caan ah zahan zong ah khan kam ah kan chairman le kan secretary ka cu ka cun a chim cang hna nain kan umnak a lam a hla. Zahan bawlung puai he vei he sini khuachia lak an si tik kha aho kan i kan i theih ngam hna lo. A ruang cu minung kan zawnzam chim awk a ṭhat lo caah atu zanlei ceu ah thawng kan i theih sihmanhsehlaw dawtnak te he aho ko nih vuivai lo tein hika hmun te ah caan a von kan hman nan dihlak cung kan lawm tuk. Kan caan kan thawngthanh a tlai ngaingai sihmanhsehlaw dawtnak te nih kan chuahpimi cung kan lawm tuk i a hlei khun atu zan caan hika hmun ah kan pu le a simi kan u le kan pa le a simi hna an kan telpi fawn le hika hmun ah kan u kan pa le a simi hna kan chung pa zong kan cung kan lawm kan timi ti zong kha kan chim chih kan lawm tuk. Tuzan caan a ra khomi, a ra kho lomi, siaherhnak a neimi khuami rammi vialte Kawlram a pu, kan upa vialte zong kan i lawm ko seh. Ka pi le ka pu in biaruah caan kan nei bak lo. An rak phan, a thaizing an kan lak cang hna. An rak ti lo zan hna an rian. Nan nan dawt tuk ruangah a si ko na tein ka thin na hang ka. Zeticun an ra le nilini ah an ra le nilini zan an riak ningani an riak le niruk ni thopuai hmang ta hna seh ti zong nan duh lo nan rak tlak hna le an ra kho ti lo an rat zong kai cu kan manh ti lo le vumthai vumthai na nan mak kai manh ti lo ka ti hna kawl ti hna man lo rual rual man pe thiam ding a si ti lo le ai man lo tuk caan ai tong le Khatlei kap ahcun ka thin a hang tuk. Mipa nih ka rak pi hna la ti lio ah hin caan ka zoh le aa kai kai manh bak lo le timi kha voi tam tuk ka chimh la. Olivia pa sin zong ka ti. Mipa hi a si bak si lo. Atu cel na rak pi kai manh lo tuk lo. Midang khual le na sak thiam le mi mi pi theih bal lo mi hmanh a duhnak paoh khualu khuatawk cu pinah ka pi le ka pu bak simi. Bawipa nih ka kalpi kho hna lo, ka lung ṭha lo tuk ngai ka khap lo ti cun ka pi ka pu cun ka ziam theih in ruah thiam ko. Keimah keimah lo kha an theih tuk ko na ti keimah kha ka sian ti cun a ruang cu Olivia pa he kan i um in kan i um ka te hin ka pu nih ka pu nih a ka dawt tuk le ka nu le ka pa ngaih zong ka rak philh viar lai. Olivia pa a farle vialte a unau vialte khi zeihmanh tlaihchan awk ka thei hna lo. Anmah zong an ka thei tuk lo. Kanmah pahnih ai duh le ai ummi khuadang le khuadang kan si ko nain ka pu khi cu ka dawt tuk ve zakhat ah zakhat bak khin ka dawt ka pu taktak. Keimah ka pu taktak bak khin ka zoh le Olivia pa nak hmanh ka pu keimah nih ka sia herh deuh ko ka dawt deuh ko. Atu zak ah hin mah van rak i tikah mah bantuk i pumhnak tuah lai kai ngeih tuk voi voi dang ah zeitik hmanh ah biaknak lei man cu um dih i lawmh biachim te pawl hi ka ruat bal lo natein ka pi le ka pu ka van hmuh hna tikah khin Pathian ṭhatnak khi ka van thei tuk zeiti ti Malaysia kan um ruangah ka pi le ka pu an no le ka pi hna cu sau deuh kan um ṭi lo kan um ṭi lo ka hro chel ka rak chel Malay ah khan maw an inn ka kal ah hin ka van rak nawh chel ti khan ka si le an kal lai te an kal kan kal lai te lawng ah ka pi khan caan tawi te ka kan um ṭi le ka pi zong ka tlaihchan tuk zeiti ka ti ko ai tial ku ti a ri cakhong thlang ah ka ti peng le zeihmanh ah ka rel piak lo a thinhan ding zong a rel lo le mah tikah khan atu i an rak kan tlawn khawhmi hi a sunglawi tuk ko natein kan i cin hrimhrim lo le hmailei ah anmah an kan tlawn khawh lo zongah kanmah chung zong nih anmah he i tong ṭhan kho ding tiang kan Pathian sinah thla kan campiak u. Ngandamnak nun khuasaunak ka pi le ka pu nih an hmuh i tu le fa caah khua le ram caah thluachuah hal peng in kan si khawh nakhnga kha thlacamnak kan bawm lai. Mipa ca zongah thla kan campi u. Miphun ca rian a ṭuannak ah siseh Khrihfabu ah mino an si tikah thinlung dihlak thazaang dihlak in miphun caah Khrihfabu ah ai pe khomi a si khawh nakhnga kha mipa ca thlacam kan bawm u law caan a sau tuk le kei cu ka chim ahcun ka chim peng ko lai ka pu le kong cu a chim peng ka mitku taktak zong ah nazi pahnih le pathum bak bia kan i ruah. Zan hi an kan riah cungah khan le khuami tu zan ah a rak chuakmi nan dihlak a kan daw taktakmi bak nan si. Tluangram vuangtu a rami nan dihlak hi kanmah chung a kan daw taktakmi nan si. Nan dihlak te cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian hi Australia rak phan ka lo an ba. Australia mi hi santlai lo lo te. Vongtu zong ah vongtu khua khi in zeizat nan si cu thei lo na te. Mah chungah khin santlai lo bik lo Australia an si ko lai ti khi ka ruah. Eh asinain khua ka ruah ṭhan pakhat cu amah nih hin hika hin rak um seh amah nih hin rak kan song seh law thil khi thil ṭha khi tampi chuak men lai ti khi mu keimah ruah khin ka ruah mi khi si dah ti kha Cathiang chung i kan hmu bantukin lung santlai lo a timi cu santlai bik ah rak cang a ti bantuk kha kanmah family zong nih sia hika ummi zong nih han si cio ko lai ti ka ruahmi cu vongtu ah khan santlai lo bikmi innchungkhar santlai lo bikmi mi chungkhar kan si pumpak in khin innchungkhar zong ah santlai lo bik kha nan rak si cio kho men nan rak si cio zong ah khan santlai lo bik kha santlai bik ah a rak cang ti bantuk in hika Australia kan rak phanh mi cu kan khua kan ram caah kan miphun caah kan santlai bikmi si ding te kha kan lungchim te cu kan i ruah cio ko lai timi te kha kan i ruah cio ko lai. Hika ummi santlai lomi zong hi khin mu mah te kha rak kan theih pi ko law timi kha chim ka duhmi si. Hnulei caan ah cun san kan tlaihnak kong lo nain mah kha kan thinlung chung te kha santlai bik ding in khin Kawlram caah khin an thinlung cun zuamnak thinlung te kha an ngei ko. Mi khat cun an chairman nih an chairman nih a rak pek hna lai santlai bik ko lai timi te kha rak kan ruah piak law hawi lai i nan khuami si ah khan mah ti te an lungput te si an i rual ko e ti kha kan chim te kan duh cun hika nan chungah hin theih like chim bantukin santlai lo le zei lo lawng te kan si bia chim zongah ahohmanh hi a thiam thei mi zong kha um si lo ngakchia si zongah upa si zongah chim bia chim thiam thei mi kha man kan um lo nan rak phan tikah khan nan lungmit dihlak zong khan kan in tuah men hna lai asinain nan kan theih ciami nanmah nan phone kan si ko tikah khan theih cia le ruat kha kan chim ṭhan ko ti kha tawinak tein khan rak tel hna si. Hi tuzing caan i birthday kan lawm tiang tu Olivia cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih le tampi in thluachuah an pe ko seh ti zong kha kan chim. Philh awk ṭha lo dangtak khawh a si. Na sin ka um a ti. Amah rian cu amah nih a Korin kuaikhat a ngan 13, a hme 13 kan rel lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cu hna lakah a ngan bik cu dawtnak a si. Cun Baibal tam deuh in ka vun rel ko lai. Salm a ngan 34 a hme pariat. Bawipa i zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Hi pahnih te hi nan sinah vun rel ka duhmi si. Bawipa nih a bia kan relmi a hram chuah kan pek piak ko seh. Nihin ah thluachuah kan timi lak chungah Olivia a caah thlacamnak kan tuah. A tuah kho taktak kan si maw? Tampi a um. Fanu fapa neih a duh ko nain fapa neih a duh ko nain fanu neih a duh ko nain kan duhmi ai lo cio lo. Bawipa thluachuah taktak hi zeidah a si na kan theih cio maw, nan thei cio maw timi te hi vun langhter hmasa ka duh. Nihin ah ka tu le nih Ṭialtu nih lawmhnak van chim ah a ka pu ka dawt ka pu ka tlaihchan tiah a van ti. Tu le fa a si komi pu le nih dawt lo awk ṭha ve lo. Zeicah keimah chimchap cumi fangkhat te ka si i Olivia pa nih van chim van chim bantukin a caan ah ngaihchiatnak ka ton lio ahcun na vansang maw ti cu ka vansang. Thluachuah na hmu maw ti ahcun ka thluachuah nih a hngak ngamter ko. Ṭha tein ruat tuah hmanh usih. Mi fangkhat ka si i ka lungre theih ka har caan ah bawmtu ṭha, zohkhenhtu ṭha, hawikom ṭha na nei maw ti ahcun ka minung sinak in an tam ngai ko nain keimah lei kap in harnak taktak a ratmi ahcun ngamter khotu ahohmanh an um lo. Thluachuah te na nei maw timi siseh law thluachuah ngan taktak Bawipa thluachuah ngai ngai nihin ah cute cu kan chim ka duh. He Bawipa thluachuah kan timi hi kan lungre a thei i minung harnak kan ton caan ah ti a kan bawmh ning kha chim ka duh. Thluachuah kan timi a rel zia kan thiam lo ahcun aw Bawipa nih a za a ti hnu i lungretheihnak kan ton ahcun aw kan thluachuah vialte kha hnangamnak ah si kho lo. Fanu pa hna hi lungretheihnak petu daw an si ko i kei ka ca zongah si nihin ah nan ka thei dih. Na lungre thei maw, na ngaihchia maw ka ti u law ka fale nih hawi lo hna seh, ka nawl ngai hna seh ti ka duh ngai. Sinain thluachuah vialte nih ngaihchiatnak, lungretheihnak an ka pek caan ahcun ka thluachuah a ngan maw ti ahcun mi vialte hmai ka thluachuah a ngan lai nain lungretheihnak petu an si. Bawipa nih thluachuah a pek lo ahcun aw minung khuakhannak pokpalawng si. Minung thluachuah kan timi pokpalawng si ti kha chim ka duh. Nihin Australia nan phan cio, kan phan cio, nan phan cio hi atu yang yang par nu nih van chim kha kai lawm taktak a hong dir i bia vun chim. Nihin ah hin zoh hmanh u, Tialku nih Thantlang nu nih kan ti lai. Yang nu nih Zokhua nu nih Zathar kha tuak hmanh u. Bia an chim i lai an rel i khua an khannak vialte vun zoh tuah hmanh u law tuzan a chim ding ah nan hmu hna maw timi te kha vun tuak hmanh u. Thluachuah vialte lakah nupi nu zong hi thluachuah ngaite nan si ṭung. Bawipa ai tel lo ahcun tlam a tling kho hrim lo timi hi ka lung in kaa seh chinmi te vun langhter ka duh. Tuzan ah Par nu nih bia vun chim. Ṭial Phu nih ka pu vun ka ti i Par nu nih tuzan ah tu le fa lakah thluachuah pek ding caah hi bantuk hin an ser caah keimah leikap in ser awkah caan ṭha ka hmuh caah a vun ti i lawmhnak bia rak chim. Kan hmuhmi kan thluachuah vialte kan i lawm ngai cio cu mu. Keimah zong tu le fa lakah thluachuah pe kho ding dirhmun kong si kha atu a voikhatnak bak si. Fa ka nei hna. Thluachuah kan pe taktak a timi nih an um duh lo. Amah a u le a nau le an um ko nain ka pu ra law kan fa hi cu vial cu a si i na kut chuan in thla cam timi ngai hi a um rih lo. Birthday si caah birthday caah thla kan cam piak. Fale caah tu le fa caah ti si i an lu cung ngai ah kut ka chuan. Cun hi sa kannih cu kan van ṭha. Hika Australia cu pastor pahnih nan nei hi aw Luangpu nih Luangram nih. Pakai nih ka nu bik hi Mang Sung pa um le miza zong cah ka duh tu zan hi maka aa telmi cu keimah zong kai lung ngai. Atu a ding a rian zong hi tampi chiah ta ka duh ngai. Mah sungnu he an ra le ṭha ngai. Thla ka cam piak, thlacamnak hna ka tuah piak ding lawn si ve cawm hi an i thei lo le an tuah manh lo, an tuah ti lo le thai nih cun kan tak cang hna lai. Oh, a tuah ding bak cu mah ca cun ka kal hnu ah maw rak si hna lo ci. Rian tu ka pek ta hna lai. Vuangtu ram an zohkhenhtu hna, an umpitu hna Bawipa nih Hika he chiah ve le teh keimah zong kai lawm ngai. Tampi a rian a um rak ti hlah u timi te zong ka vun chim ka duh. Pastor kan nei pahnih Tluangram lei in hi Kianghlei Par pa Oh, Ian Hem pa amah hi san a va tlai zong tlai lo zong ah Tluangram lei in kan pa bik ti an umpi hna. Ruangtu a zong hmanh hi bantuk in Tluangram hmanh an um tikah ti Malay tiang in a kan theitu amah lila si le te te ka piah amah nih an theih dih hna. Tluangram le Vuangtu kan i dawtnak kha amah nih theih dih thei hlah u. Ṭha tein rak um u, rak i daw u. Pastor pahnih kan nei. Kha tuak hmanh u. Pastor nih kut cung chuan in thla an cam i nihin tiang ah kai ruahmi cu misual mipalh mitling lo ka si, mi fangkhat te ka si. Ka kut ah hin thluachuah a um ko lai nain thla kan cam lai tiah an ka ti tikah atu hi kum sawma leng si lo hi mi cungah kut chuan in thla ka cam lai ah ka thin a phang. Zeicah Bawipa hmai ah hin zeidah ka si timi kai tuak tikah mi cung mi lu cungah kut chuan in thla a cam kho ding ka si maw? Kai tuak kai te. Tu le fa ngakchia zei thei lo thla kan cam piak lai ti i kut tlaih i lu cung le kut chuan hmanh kha aw hi fanu te hi Bawipa thluachuah si i a fim lio a fim lo lio ah keimah nih thiam ngai in ka tuahmi hi Bawipa hna tla hnga maw kai tuak ve ka thinlung tein thla kan cam i Bawipa nih a ka theih. Khrihfa upa ka ṭuan. Norway zong ah tu tiang hin ka ṭuan i thlacamnak zapi an on lio ah hin kut cung chuan tein Bawipa sinah thla kan cam piak hna lai an ti lio ah ka thinlung ah ka ṭap ngai ko. Bawipa. Na thluachuah hmanh ah a rel zia a thiam lomi nih hi fanu te hi mipa hi thluachuah ka pek lai ka ti tikah Bawipa ka kut ka thliar tikah zei in dah na ka hmuh? Ka thinlung in Bawipa sinah ka fanu te thluachuah peknak ding caah tampi khua ka ruat. Ha thluachuah a ngan ngai kan ti ko nain maw ka fale pasarih an si le Bawipa nih thluachuah a ka pek hna. Nihin hna ngam nain ka fale cungah kut chuan in thla ka cam bal lo. Mi cungah kut cung chuan in thla cam lai kha ka ruah tikah ka fale nih ka tuar hna. Mi chambau mitling lo ka si. Ka innchungkhar in ai thawk awk si lo maw? Nihin ka fale thluachuah hmanh ka pe kho hna lo. Mi fa cungah thluachuah ka pek lai cu Kai tuak tikah ka celh lo. Kut cung chuan thla ka cam thla ka cam ko. Ka hawi lan ra cio i Khrihfa upa cu minung pahlei nih kan si i midang cu te an sak i an cung te thla an cam. Kei cu ka kal i an pawng te ah ka dir. Khua tampi ka tuak. Bawipa ka tuah kho ngai hnga maw? Hi thluachuah hi a tling hnga maw? Thinlung ah ka kai thla ka cam. Nihin Olivia caah thla ka cam. Thlacam piak ding ah ka kum in ka tu le an si caah ka fa a si i a chiat ah a ṭhat ah a zeizong te ka ta a si i ka minung si Bawipa thluachuah a si ti ka theih. Si ko hmanhsehlaw ka tuahmi vialte ah a tling kho hnga maw? Ha, chungkhar ah zoh tuah hna usih. Ka thinlung a um ngai. Mah ca cun nihin ah hin zeidah a bau? Bawipa thluachuah kan timi hin hna kan ngamter kho maw? Kan i lawm lio cun kan i lawm ngai. Nihin ah cun thla campiak dingah Bawipa nih lam a hruai kai lawm ko nain A si ti lai ding caah keimah nun in thluachuah ka pekmi khi teh zeidah ka lawh? Kan pastor te pahnih an um hi. Ruangtu kan van ṭha, Australia ummi kan van ṭha. Thluachuah pe khotu Bawipa bia in Bawipa sal hna pastor dirhmun ah an dir. Kei nih ka tu ka fale thluachuah pe kho ding ah hmuhmi ka si ko nain ka pekmi teh zeidah ka lawh? Ai tuak ngai. Thluachuah nih hna kan ngamter maw? Lung kan lawmhter maw? Ahodah aa tel a hau? Ahodah ka si? Zeidah ka tuah awk a um? Ka tu ka fa lakah, u le nau karlak ah, pi le pu karlak ah zeidah a hau? Tu Baibal kan relmi kha. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat timi kha nangmah tein va kawl hmanh u. Nihin Olivia kan zoh si ahcun a pa nih a chim kha dam loin saupi ummi si. An nuva in an um lio ah hin ahohmanh nih ngakchia an si caah kan zum an zum hna lo. An zum hna lo. Ka va kal i aw ka tu na si ko mi cu zei si zongah i a u um ko. A u le inn ah mi tampi an um. Ka va kal i an nuva tein ka um hna. Ṭialpu nih ngakchia, mah nih ngakchia zei bia hmanh an chim thiam. Ra tu rawl kan ei hna la kan tin ah kan kal rawl kan ei. Kha ṭha tein nan lungtak in chim u, ngakchia nan si ti lo. Ngakchia tiah an in timi hna kha zei ruang ah dah ngakchia an in ti hna? Minung kan sining ah zumh awk a tlak rih maw tlak rih lo maw an ti caah a si i duhnak hi a ngan ngaingai. Mah caah cun dawtnak hi a ngan ngaingai. Zeitin dah nan ruah ka ti tik hna. An i dawtnak, an i duhnak, an i tlaihchannak kha fek tein um ti ka hmuh. Kha dai tein rianṭuan u le nau chungkhat kan i dawt cio a hau. Bawipa tu nih chuan te hna seh ruah kan nei thla kan cam. Nihin tiang ah hite sang. Tutan ah ka vun hmuh hna Bawipa thluachuah nan ngai. Cucaah cun nihin ah a luancia kan zoh si ahcun Olivia nu le pa an um lio ah lungretheihnak zeitluk in dah um. U le nau kan um ve tikah kan i zoh tikah zei in dah khua kan ruahpiak kha khua an sa thiam lai lo vun ti cu ṭih a nung ngai cu mu. Khua an sa thiam lai lo timi ṭih a nung ngai. Asinain khua an sa i nihin tiang ah an um ko. Hi pin lei hin teh zeidah um kan ruah ngai te hau. Ka chim bantukin fale thluachuah kan ti ṭung i kanmah nih zeitluk in dah Bawipa sinah thluachuah lawng kan ti i a kan pek lei ah thluachuah kan ti i kanmah nih zeidah kan tuah awk um kan fale ca zongah Kanmah nih teh kan innchungkhar caah zeitluk in dah kan dir ve? Bawipa thluachuah lawng cu maw Bawipa thluachuah si tiah kan ti hnga? Kanmah tuah a herhmi um. Ka chim cu thluachuah ka pe ngam hna lo. Hmaan tein ka fale hmanh thluachuah ka pe rih hna lo. Thla ka cam lio ah ka ruai ka ti. Atu ahcun ka fale kha upa lei pali cu nu pahnih, pa pahnih, nupi an nei, fa an nei, va an nei, an um cang. Fale Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Kan i nun lio ah dihlak kan thla kan cam lai. An dihlak an it dih i zanṭim ah ka tho i thla ka cam. Bawipa thluachuah na ka pekmi vialte an cungah hin keimah nih tuah khawhmi ka ngei lo. nihin nangmah na thawng cu si ko seh. Thluachuah pek ding le fanu pa sinah lawmhbia chim ding ka rak chim lo, ka palh ngai thiam thla ka cam. Kan nu nih thla ka cam ti. Kan nu vate i thla kan cam i cu dirhmun te cu nihin tiang ah an Sinain an lu cung chuan ah thlacam ding caah cun ka tuahmi cu kan rat lai ah ka fale nih ka pa thla kan cam piak thla kan cam piak lam hla na kal cang lai i zeidah kan lawh lai tiah an ka ti. Cu dirhmun te ah cun ka fale cun ṭhu i nan dihlak in ṭhu. Ahohmanh kan dang hna lo. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Nan nan lu cung i kut chuan in thlacam nan duh caah tampi kai lawm. Nanmah nih nan ka sawm caah kan pek hna lai, an pe kho ding hna si lo. Bawipa thluachuah tu in ka kut ka chuan ko lai. Ka fale kai lawm tuk. Ka rat lai ah kan i thawh lai kan ti lio ah cu zan cu kai hngilh kho lo. Khua tampi a ka ruatter. Ka fale cungah kai lawm. Bawipa nih chuan pe hna seh, chuah ka pek hna. Tuah khawhmi zeihmanh ka ngei lo. Ka thluachuah vialte ka lungre a theih caan ahcun ka thluachuah vialte nih ka tha an ka ngamter thei lo. Sinain fanu pa hna muidawh te le thil ṭha tein an hong um ni caan ahcun caan khua ka dei. Lawmhnak in ka khat i mitthli he khua ka dei ko. Hika lei ka ra, ka lungchung tein Pathian Fa le nu le pa karlak ah zeidah a hau? Ka chim bantuk Bible hi kan rel bantukin zeidah hi vawlei ah hin a hmunmi phun thum um. Cu vialte lakah cun dawtnak a ngan bik hi kan i dawt ṭung lo ahcun Bawipa thluachuah kan timi hna hi ruah ngai te hau ve aw. Nan ka in Bawipa thluachuah ti hlah u aw. Na ka in ti hlah. Ka hong phan zan ah thlanglei an chim cang kho. Thluachuah kan timi hi kannih sit kan ṭhat lio ahcun aw mi hmai ah kei zong ka dir ve cu kan ka ṭhat lio caan te ahcun aw mi hmai ah ka dir i ka au ve ko. Sinain harnak ah ka phak caan ahcun aw ka aumi vialte ka ṭhawnnak kha khoika dah um pokpalong ah a chuah dih. Minung ṭhawnnak santlai lo. Bawipa ṭhawnnak dah kan ti lo ahcun aw Bawipa nih zeidah kan duh piak a tak in i dawt khat le khat i tlaih kha Bawipa nih kan duh piak. A hmun zungzalmi zong si fawn. Cucaah cun fale kan neih tik hna kan i dawt a hau. Nu le pa kan si ah kan fale kan i dawt a hau. Bawipa thluachuah kan ti i kan tuah khawhmi um maw? Kan tuah khawhmi um lo. Kan fale an kal hnu ahcun a dih. Lawmhnak kan hmuh khawh kan a si. Pakhat le pakhat kan i dawt lo ahcun aw fale he zong kan i dawt lo ahcun lawmhnak tling kho lo. Bawipa thluachuah tling kho lo. Mah caah cun a hmunmi dawtnak a donghnak i thluachuah a pekmi cu thil pathum chungah a hmun zungzalmi lakah dawtnak a ngan bik. A ngan bik dawtnak in kan i dawt lawnglawng ah chungkhar ah tlamtlinnak a nei i Bawipa nih tlam a tlintermi cu dawtnak lawnglawng si. Keimah kan dawt hna bantukin van ah kai lai ah keimah kan dawt hna bantukin pakhat pakhat rak nihin kan i dawt ngai te a hau. I dawt ṭung lo innchungkhar ah Bawipa thluachuah kan ti i Bawipa thluachuah zei rel lo phungsan in kan kut kan chuan i pakhat le pakhat ka fa hi thluachuah si tiah kan ti sawh sawh men ahcun Bawipa hna tla taktak hnga maw? Ṭha tein tuak cio u. Family lawng te nan um cang hi. Australia ram ah cun kan ei awk hi nan lungre thei lem hnga maw? Asinain naw Bawipa hna tlak lo cun thluachuah si lo ṭung ahcun aw rawhralnak hi a nai tuk a nai tuk. Kan mit nih a hmuh, kan hna nih a theih. Zung hnih karlak te ah khin zung hnih karlak te ah na mit nih a hmuhmi le na hna i a theihmi kha Bawipa nih a hna a tlak lo ahcun aw nangmah zong na kal cuahmah ko lai. Na theih bu tein na kon na kal cuahmah ko lai cu. Rawhnak a fawi te zung hnih karlak ah kan um i Bawipa hna tlak lo ahcun zung hnih lawng ah kan i hlat tikah ka fale hika ummi vialte nan dihlak sinah chim ka duh. Cucaah cun zeidah a herh? Bawipa zeitluk in dah kan sinah ṭhat? Chungkhar ah Bawipa thluachuah zeitluk in dah ngan? Tuak hmanh u. Atu kha hniang par nu nih a vun chim kha. Ruang tu hika a ummi vialte san kan tlai lo eh tiah ti le asinain vei ah pinlei na va phan ahcun Norway tu ahcun an tuah te ko lai na ti lai tiah ti le ṭha ngai. Mah ti kha keimah zong ka duh. Tuak hmanh u, Bawipa zeitluk in dah ṭhat timi kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Bawipa a ṭha maw? Bawipa ṭhatnak zeirel lo na hman sual ahcun na pial taktak ahcun aw zum hnih aa hlatmi chungah na kal ahcun aw na mit nih hmuh ko lai, na hna nih theih ko lai, na kal cuahmah ko lai. Bawipa a ṭhat zia kha ṭha tein kawl hmasa. Kawl tuah hrimhrim. Fanu pa vialte Bawipa thluachuah kan ti. Chawlama vialte Bawipa thluachuah kan ti. Bawipa thluachuah nih a ka luatter kho lo. Norway um lio ah, ka zawt lio ah, ka fah lio ah, aho bawmtu ka nei lo. Thla ka cam i a chuak hlei lo. Kha tuak hmanh u. Norway ah ka keng a fak ciammam i vuikhat cu ka thi deng. Mah ni cu Christmas ni a si. Kha zei kan ti hnga ka fale ka ti. Zan ah zingka ka tho i hi cu kaa pum kho ti lo. Mah caah cun doctor te sii an ka pekmi kha kawl piak. Sii kha ṭun thaw in theih lo sii kha an ka pek. Na fah tuk bak ahcun mi hi na din lai i motor naa cit lai lo an ka ti. Nihin cu Christmas ni si. Ka nupi le ka fale nih Christmas kan phan ah tiah an hiang lu hna cu an hiang hna cu Christmas ca thil aa cawk nipar he an kal i dawr ahcun nihin cu vei ah Christmas ca thil a thar te kan hruk lai an ti. Ka zo hna khin ka lung ṭha amah zong aa cawk ve keimah zong cu angki cu an ka cawk piak ve. Ka ih ti ka ihnak in ka tho kho ti lo, kaa let kho ti lo. Atu ah ka thawh ahcun ka fale an lungsim lai. A zaw ciami ka si caah zei paoh siah it ko ning. Na thawh lo ka ti le khah nangmah kha khawl hmasa u. A khawl lo law. Eh tiah thil zong kha hruk dih u ka ti. Si kha duty ning ken a hau. Palua lam hla Christmas kan hmang lai i a kik tung i lampi zong ah ka fah sual ah ka ti. Ka vun chim khin a lung a hring colh. Na dam lo ti ka dam ko cu khi bu in ka let kho lo kaa thei ko. Ka dam ko cu zei cu dah ngakchia khan lakphak ti na ka ser la ding kha mi thil kha ku tak zong ko. Ni ni par la an hiang chan thei lo. An kho le an thil chan hruk in no ngai ka pong ah cun i pha he cun ka bok ko ka ke it ko ka tho lo. Nihin ah ka fale hi tluk in Christmas a si ti an i lawmh lio ah ka zaw vun ti chim kha zeitluk in dah ka thinlung pi kha a khua ka ruah si cu vun pu hika hin kaa chiah la e ti a ka pe si cu rianrang ko cun ka pe ka pe ta ko e ti a ka pe ka chiah ta kha va khol u ka ti an i khol kar lo ti si cu an ta la Ti mi kha na manh maw na manh ka na manh kha ka bawngbi ka angki kha ka lak piak ne u zei bantuk dah kaa hruk lai kaa hruk ding kha nanmah nih ka tuah piak u nihin cu nanmah duhmi te kai hruk lai tiah ka ti hna annih en ti aa hniang he mipa he anu he cun nanmah duhmi te nihin kaa hruk lai ka vun ti hna cu an tha thawh ning hi pakhat nih mi hi ka pa mi hi ka pa an ti ka den zong kha ka ṭei piak u ka ti ni pa he aa hniang he ka den cek si ṭei piak kha hmawca hna rak ka pe u ka ti ka pa ziah na hmai zong phiah lo pin hmawca cu hong pe un timi cu na hmai na phiah lai lo mei kha a tling maw a si ne le ka ti a tling kha hong ka thawh ne u ka ti an nu Florine na dam lo mi chim duh lo kal lai na vat lai ah ai ka dam hong ka thaw ko u ka ti ka kut an ka tlaih an ka thaw na kal kho la man ka kal kho lai lo ti kha ka duh lo an ka dirter hnu ahcun ka dir i kha ka ṭhiangṭhunh kha ka pe ve u ka ti ka ṭhiangṭhunh khan ka pe mah cun sizung i pei khi leng i kalnak hong pe ne u te in ka pek kha si cun hasi ka ti cang ka tuah piak sok le ka hmai bong bi hong ka hol ka ti an ka hol ka pan kal kho la lo milo te si kal kal ko si ka ding cang ca khin atu si ka vun ka cia vun ka cia lai kal ke lai ka ti an vun ka hruk i ka angki hna cu ka hruk i ka hmai zong cu ka hnawh. Hei salu hna cu an ka thuh. Kha si cu Bible cauk kha ka pe u ti in ka pe. Kha kal hna usih. Mah tikah ca si kha ka ri pah cang i ka keng kha tlawmpal ka vun cang khin cu ka fa cu kha kal cang. Kal ne u kha motor kha gik la kha lumter u ti. Vui dang siselaw kha ka van tlai u law ka hruaitu ka ti hna la. Ee Christmas ni si caah ka fale ka nupi le hi tluk an i lawm ah kei nih ka fak ti ka zaw ti kha lua ka chim. Ka thinlung tein tei ka ma. Nihin hi mah ka sin hin zeitiang dah ka khan lai, zeitiang dah doctor tein ka chimh i ka si timi ka kal. Mah ni ah cun keimah cu vice chairman ka si i nihin cu Christmas ni laksawng kan tuahmi vialte vice chairman nih laksawng a pek hna lai in ka ti i cu lak i pulpit cung hna vun kai ding kha kai tuah ka khin mi ning ka hmu hnga maw ka ti ka keng hi training ka tuah ka kal pah i mah tuah kan zawt kan fa hmanh ah zeitluk in kan fale nawk kan duh ah kai lo Thluachuah kan timi nupi le fale vialte hi kha kan zawt kan fa i Bawipa nih a caan a za ti lo ahcun hawikomnak kan nei kho hna lo. Cucaah cun kanmah duh bantuk si lo hi Bawipa duhnak kan kawl hrim a hau. Bawipa duhnak kan kawl. A nuam kho lo. Kan kal lei ah a hmai ah in ka ṭhutter tawn i a hmai ka ṭhu i mipa nih a ka zoh i ka pa hnulei hi nal cu a ka ti i zei hme ka hnulei cu ka kiang fah caah khin ka hnulei hi kho lo. Mongko mongko zei a hnulei i le i lo cu chim hau lo cu ka pa a lummi duh maw a lummi ah chuak lo a lummi duh lai ah ka thei kan kal i Christmas cu kan Laksawng na pek hna lai ka ti minung pahra hrawng pek ding si. Kha zei ko si ah nule keimah lawng pek cak nga lo. Adam um nih keimah nak upa deuh ah panga keimah nih ka pek lai i Adam nih panga pek lai. Zeicah kai nuam ti lo. Thluachuah kan timi lakah khan nai lawm kho maw kai lawm kho lo. Tuak hmanh u lih in ko Christmas kan hman ka nupi le ka fale si ka ding ko. Zudin mi khi va si tuah selaw atu tiang ka philh kho lai lo. Christmas caah si ka ding i mah kan i i rawl kan an ei tiang ka si dih deng maw timi kaa check. A dih sual ahcun ka tho kho ti lai lo. Khoika le ka ṭhut lai ṭhutnak kaa ser. Rawl an van ser, rawl an ei dih, ka ei ve. Ei lo cu ka ti, ka ei a dih tiang ah a zaw timi an ka theih lonak hnga ding caah ka mipa na motor kha kut ka hram ah ka chiah. Tu kan lawi la. Le saupi ka ka huam lo ka ti. Ka si ka hong dih uahmah i mah ahcun kut ka hram ah cu motor ka chiah i a chung ah ka si. Ka si ve si mah kong ka si ka dir ko kut hram ah ṭhut ah khan cun ka tho kho ti lo. Ka dir i a nu cu an ti. Kha sizung ah dai khin mong. An nu rual an lau cang ka pa zingka na tho kho lo kan timi kha an hiang mi a ka ti cu. Ka pa sila ka ti khe a kan thlen eh si ding le si ko eh. Kha sizung ah kal ko si. Ni pa le ka pa ziang he sizung ah kan kal lai kan in lei loi mi sau si. Nihin cu Christmas pe si cu kan inn ah thla kan cam lai ma ko si. Kan inn ah va hla ngai sizung ah nai te. Kha ka fale zei ti awk ṭha lo. Nan mah pahnih nan unau tein va len u law nan nu tu cu tang seh sizung ah ka chia ko. Sizung ah ka chia sizung ah ka zun zong ka zun kho ti lo, cawl zong ka cawl kho ti lo. Zan hi zan thum ma cun ko hei tuk hmanh. Thluachuah kan timi a hawikomhnak hmanh ah a va fahmi ee ka nupi le ka fale hi Bawipa thluachuah ka ti hna i kai hrawm kho hna lo, kai nuampi kho hna lo. Tuak hmanh u a fah ning cu ti. Mah caah cun nihin ah hin chim ka duh ngaimi cu Bawipa a ṭhatnak tep tuah hna usih. Kan i hrawmmi kan timi hi kan kaa in hrawm hna hlah usih. Nan fale thluachuah hi a ngan taktak hi aw. Nan fale thluachuah ngan taktak ṭha tein nan fale daw hna u. Thluachuah nan pek tik hna Bawipa sinah ṭha tein thla cam u aw. Zei rel lo pungsan in ka fa si na ti ahcun na fa si kho lo. Bawipa nih a caan ah sa ti ahcun na fa si kho lo caan na thei te lai. Nihin tiang an ka fale hi aa hniang zong si ah, nini zong si ah, koi biak siah chan cung zong si ah. Ka ṭhu buin khua ka ruat tawn. Aw, Bawipa thluachuah kan ti. Nihin ah thluachuah co ngai ning ka ti lai. Kai nuam kho maw cu vialte cu nihin Bawipa nih a ka zaangfah i Bawipa nih damnak a ka pek. Ka fale he khual kan tlawng ah nan sin kan phan. Bawipa sinah zeitluk in dah lungretheih in thla kan cam kan hau lio caan. Kan ṭhat ah teh nihin hi Bawipa sinah thla ka cam ning keimah tein kaa pa ko. A pui a tling lo, a tling lo. Bawipa hmai ah ka chambau. Bawipa hmai ah ka chambau tikah sihmanhseh Bawipa nih caan a ka pekmi vialte sunglawi tein ka ruah. Tuzaan kan caan hna tuak kan si. Bawipa a ṭhat zia. Cucaah cun a hmun zungzalmi thil pathum a um. Cu hna lakah a ngan bik cu dawtnak a si. Chungkhar dawtnak ser hna usih. Pakhat le pakhat dawtnak tein ko ko mu. Caan kan thei lo hi, zei kan lawh lai kan thei lo hi. Nan ton kan ton sual ahcun zung hnih ti cu kan mit nih a hmuh ko nain aw, kan hna nih a theih lengmang ko nain aw, kan tar chih ko hi. Australia cun cu lo si aw, Norway ah cu lo si ko cu. Tho lengmang zong ah chim lengmang zong ah aw, kan hna nih thei cuahmah ko nain kaw kan mit nih hmuhmi te kan ton cuahmah ko. Na tuahmi kha Bawipa sinah pe. Phungthluk bia ah chim kha. Na khuakhannak vialte Bawipa sinah pe. Bawipa sinah pe law na tlamtling lai. Bawipa na pek lo i nangmah fimnak naa rih ko ahcun aw nangmah fimnak a ring hlah ti kanmah fimnak ring tlak kan si lo ti kha nihin ah chim ka duh. Vuangtu in hika kan phanh hi ngai te kan ti ahcun aw nangmah chim thawng si lo hi nangmah chim thawng a si nemmam lo. A ningcang lo pi in aw naa ruah sual ahcun zei rel lo in nihin na phakmi hi na rel sual ahcun Bawipa a lung a dong i an mer ahcun aw thluachuah a pekmi vialte a lakpiak hna ahcun aw Jonah nun kan ta ahcun aw a testnak hmanh ah dakaw a nupi le a fale vialte lakah a neihmi a chaw le val vialte a lakpiak i a nupi pakhat te a kan piak kaw amah a ruh lawng te tiang a tang kaw kha tluk khi kan test ve tu si law zei thla kan lawh hnga buang tu hi tuak hmanh uh kan tang hnga maw kan tang bal lai lo. Jonah Bawipa nih tukforhnak ah Satan au i va tukforh tuah a ti tiah kan pa nih an kan cawnpiak kha. Cu dirhmun ahcun tukforhnak te kha Bawipa nih kan pe tu a si law vuangtu kan celh hnga maw kan celh lai lo. Bawipa test mi kan si lonak kha nih ca zongah aw Bawipa sinah ṭha tein kan i pek hna. Nan thinlung te ṭha tein a cheu. Ka sia herh ngai nihin nan sin ka phan i nan sinah ka phan i chim ka duh ngai. Ka duhmi a tam ngai. Bawipa thluachuah a rel zia kan thiam lo i Bawipa thluachuah zei kan rel lo ahcun aw Bawipa hnu a kan chit ahcun aw kan lo. Keimah zong Norway ka phanh ahcun aw keimah thiamnak kaa ti ko. Chanchung hin nu le Bawipa thawng in na ti lo ahcun aw keimah tu thawng si. Keimah nih ka khan lo ahcun Bawipa nih cun man kalter ma kan nuva in kan si. A si lo kan pa cu na palh. A chung taktak hi na palh. Thla cam. Keimah hmanh nih ka theih lomi tampi um cu. Nupi le an ṭhat ning cu, va le dawt an thiam ning cu, chan tung ding a si lo. Bawipa sinah kan i bochan lo cu maw si cu Bawipa nih zeidah an lawh ti tahnak phung in a kan tah tikah cun aw na celh lai lo. Kha tuak hmanh u. Christmas ni ahcun ka ka duh ngai ko lo maw? Christmas ni ahcun Bawipa cu zeitindah ka thangṭhat hlei la? Bawipa ai rom hlei hnga maw? Asinain kan nu fual kan pa fual in ronlennak caan ah hman ka duh hmanh ah ka hmang kho lo cu. Lungrethei taktak in ka um. Cu caan ka tuak. Oh, Bawipa a ṭha. Kannih cu ka chim. Atu zong nih ka kalnak ah chim ka duh ngai. Tu Sapeng zong hi vai ah sak chairman zong um ko. Ka lungki tein a tangmi cu mi vialte an thlacampiaknak thawngin kannih hi a thi cia a nungmi kan si timi kha ka thinlung a um peng. Chim ding hi ka thinlung in tampi ka nei. Tuzan zongah nan sinah ka phanh ka ah ka chim cang ko. Kha amah a nau lila a fa ahodah si ka tu dawh si cu mu mawṭaw he ti an tla i minute 20 an um Mi nih panga um tu hmanh nan cel lai lo. A bia kha annih cu rili tani ah a hmuh hmanh an hmu hna lo. Pakhat pa a ra i a pil ciammam i tilio a thiam ning cu a ra i maka hin motor a tla i ngakchia pathum an tla ti bak khan zum in a rak tli i angki a poi i ai lio ciammam i a cung a tang mah cun tikam lei chuah loin mah chung vialte cu ai lio kho tuak hmanh u a thiam ning cu motor ko le a hmu lo minute 20 chungah macan amula nan ra i rian ka nan raida in va kawl tik hna nih cu nak te nan ca fit tiah an va lak minute 20 an minute panga um cu zeitluk nan lawh hnga cu lio cu kan fale an thi cu an thi dih ahohmanh an ṭhawng dih a thi cia an si ko oxygen pek lai oxygen lawng a si ko ha tuak hmanh u Bawipa khannak le Bawipa sinah Laimi vialte cu sapa kan phan i Laimi vialte nih thla kan camnak hi Bawipa nih a theih si ko lai. Dakṭha te nih zeitindah kan ti thla nan cam lo ahcun aw nunnak thaw a ngeitu cu Bawipa lawng si tiah ti. Dakṭha tein lungdong dih sihmanhsehlaw nunnak ummi cu Bawipa nih a pekmi a kan pekmi nunnak te ummi cu nunnak cu kan kawl lai i a dam lai maw a dam lai lo dah timi hmanh nih kan chim kho lo ee. A nung a nun khawh a si ahcun a dam thai la maw a fim lai maw timi te hi a lau. Thla cam thla cam zarhkhat chung a thi cia na hun ruak bantuk in na hun ko mi nih thleng nga dan kan kan ngaihchia kan mitthli tla rawl kan ei kan tla kho ti lo har lengmang in kan miphun vialte nih kap kip ah kan Lai miphun vialte thla Kakip in unau vialte kan miphun vialte thla biatak tein nan cam. Zatṭha te nih thla nan cam maw? Camnak hmun um, cuka hmun i camnak nan duh nan herh, cuka khin hmun kan in pek hna. Hotel nan duh maw? Ihnak nan duh maw? Zaunak nan duh maw? Nan dihlak i ihnak zaunak free nan si kan in pek hna. Ka ka khin rawl nan ei lai. Kannih cu unau kan fale inn an ko inn pawngte ah tuah an si. Thlacam u, thlacam u, thla nan cam lo ahcun nunnak pe kho tu cu kannih kan si lo. Doctor thiamnak hi Bawipa nih thlua a chuah lo ahcun nunter khawhmi le damter khawhmi kan ngei. Doctor tampi an ra, vui khat an kan ton le doctor pathum pali. Ha nihin cu donghnak si cang. Nunter awk caah nunnak a kan pekmi Pathian nih kan chungah a chiahmi lung chungah hin nunnak cu kan hmuh cang. Sihmanhsehlaw a nung kho lai maw timi kan thei lo. Nihin nan hmuh i ai hngilh bantukin a thi bantukin an ko i thla va cam u law khaka hmun ah khin thla kan cam. Nunnak thaw a petu cu Bawipa a si. Bawipa nih kan fa vialte, unau vialte nan thlacamnak thawngin ngakchia ti a tlami kan nun. Nihin lunglawm tein khua kan sa ṭi. Thihnak tong ko usih law zeitluk in dah kan vanchiat hnga. Vanchiat takah ka ruat. Bawipa ṭhat zia. Cucaah cun Bawipa hi zeitluk in dah ṭhat. Kannih kan ca chinchap ah Bawipa ṭhat zia kha hmurka in kan chim kho lo. Mi kip sinah Bawipa ṭhatnak chim lawnglawng kan bau. Pastor kan si lo tikah khoika hmun kan kal zongah kan chim kho lo. Chim kan duh, rel kan duh, a caan zong nih kan pe lo i a chim ding tlak zong kha kan si ve lo. Sihmanhsehlaw nan sinah ka chim. Bawipa nih thlua kan chuah hi, Bawipa nih damnak kan pek hi, zeizong vialte tuah khotu cu Pathian a si. Bawipa ṭhatnak zeidah a lawh? Pakhat le pakhat i daw u tiah titu Bawipa a si. A ngan bik dawtnak a hmun zungzalmi ah a chiatu cu Bawipa a si, Bawipa bia a si. Bawipa bia in a daw hna u sih. Pakhat le pakhat i daw hna u sih. Bawipa thluachuah a rel zia thiam hna u sih. Bawipa nih kan caah thil a tuahmi hi kanmah tein ruat tuah hna u sih. Bawipa ṭhatnak hi kanmah tein kawl tuah hna u sih ti kha tuzaan caan ah hika a chim ka duh. Cucaah cun nihin hi kan donghnak keimah lei kap in ka biachim donghnak a si lai. Khuami vialte rak ka fun dih u. Theih lomi nan neih ahcun upa deuh hal u. Ka chim cu hi mang sungpa hna u, sa peng hna u, ti sa peng hna. Nan u le ṭihzah hna u, pakhat le pakhat rak i daw u. Khuami rak ka philh hlah u, rak ka ṭhen hlah u. Nihin nan theih lomi tete tampi an um i kha nan tuahmi thil lakah vuangtu nan tling maw, tlawngram nan tling maw, a zoh u law. Keimah nih ka tuah ko lai timi a ngah lomi miphun tlin ngaite a hau ve hi, khuami tlin ngaite a hau ve hi ramdang si hi. Mah ca cun ahodah a lungre a thei timi hmanh kha nan theih lo ahcun aw Bawipa thluachuah kan timi unau kha rawh te rawhralnak tampi chuak ko. Cucaah cun vuangtu tluangram rak philh hlah u. Nihin kan mi tampi kan pawng ah an nan pawng ah mah ca cun zeitik hmanh rak philh hrim hlah u. Cun a hlei in chim ka duhmi nihin ah Bawipa nu zong ngakchia he na um tikah na lungre tampi thei lai. Atu bantukin khual nupi neih cu sapeng zong a lungre theihnak tampi um lai i nihin ah nu can a kan dirpiaktu dingah Bawipa nih nihin ah thazaang an pek ko seh. Nang zong nih buangtu caah thazaang rak kan pe. Nihin a dir kho lomi buangtu hi dirpi hna, forh hna, a caan ah sifah hna, rak i daw, dawtnak tein rak i bawm, rak i ṭhi timi te kha chim ka duh. Atu zongah nichuah lei ah nizan hna bawlung kan chuih lio ah zeitlai lei in kan nau le tu bawlung an chuih khawh. Kei nih ka theih hna, ahohmanh rak theih hna lo. Aa theimi vialte a si ahcun kha u le nau hawikom khuami nan fun dih maw? Nan fun dih lo. Keimah hi puai ah kai tel ahcun a za ko ti lungput lungua rak nei hlah u. Nan dihlak in hrawm u. Ai tel khomi nih an tel lai i ai tel lomi zong kha an dihlak in ka hmun ah khan an um a hau timi idea rak nei u timi te kha biacah kan duh hna. Cucaah cun kei cu unau nei lomi ka si caah mu nihin unau ka tlaihchan, ka miphun zong ka tlaihchan. Nihin zongah ka thinlung in ai dawmi lakah dawtnak tein um ka duh ngai lo. Ai daw lomi lakah um hi zeitik hmanh ah um nan duh cio lai. Mah ca cu ai dawmi kan sinak kha caah dawtnak tein um zuam hna usih. Pakhat le pakhat rak forh u, rak i khom u timi te kha a donghnak bik ah chim ka duh. Cucaah cun zungzalmi thil pathum lakah dawtnak ngan bik, dawtnak ngan bik in rak khom u. Cu dawtnak lakah thluachuah a pe khotu cu Bawipa a si caah Bawipa a ṭhatnak hi zeidah a lawh timi kha zeitik hmanh ah rak philh hlah u. Bawipa lo cun a si kho lo timi kha zeitik hmanh ah nan thinlung ah rak si. Bawipa sawm law, Bawipa ṭhatnak a kawl law, Bawipa sinah thla rak cam u timi kha nihin ah kan sinah kan kal lai si caah ti zan sau ngai tampi ka chim kai lo ngai. Bawipa nih kan chim deuhmi vialte ah dihlak in thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Hla kan sak lai, ti sak ding hla kan sak ding chuahternak in sak kan dih lai. Tu ni bak hin birthday cake kha kan hoi lai i birthday ca le funeral kan khom ni ca te kha kan duh ma kan Caan ah kum 11 tlingmi Olivia cung le innchungkhar cungah siseh, kannih vialte kan dihlak cungah a dong kho lomi kan Pa kan Pathian dawtnak, a sang bik thihnak nih kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le zaangfahnak, nifatin te lam kan hruaitu Thiang Thlarau umpi lamhruainak le daihnak cu atu le zungzal in hmun caan cing ko seh. Amen.